Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина ӕмӕ уын абон бӕрӕгбоны дайджесты цыбырӕй радзурдзынӕн 2000 фыццӕгӕм аз цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Ацы аз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕззау разынди алкӕмӕн дӕр. Бирӕ цыдӕртӕ ныл ӕрцыди, ӕвзӕрӕй дӕр, хорзӕй дӕр. Арӕхдӕр ӕвзӕрӕй, фӕлӕ уӕддӕр ныфс нӕ фесӕфта. Ӕвӕццӕгӕн, ацы аз сӕйраг хабар сси Битарты Вячеславы кӕй суӕгъд кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы бынатӕй. Фӕлӕ нӕ хицау бирӕ нӕ уыдыстӕм, ӕрбарвыстой нӕм нӕ уарзон вице-адмирал Сергей Меняйлойы. Уый тынг тызмӕгӕй ныфсытӕ бавӕрдта, республикӕ йӕ гаччы кӕй сбадын кӕндзӕни, мӕ бӕстӕ кӕй бапълан кӕндзӕнис. Мӕгъа, нырма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Коронавирус нын ацы аз не нӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы тыхтӕ ӕвзӕрста. Ивгъуыд азмӕ Цӕгат Ирыстоны низамӕттӕгтӕ баисты 400 фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй пандемийы рӕстӕгмӕ республикӕйы фӕрынчын 3000 адӕймагӕй фылдӕр. 2000 фыццӕгӕм аз нӕ, хъыгагӕн, хорз хабӕрттӕй арӕх нӕ райын кодта, фӕлӕ уӕддӕр уыдысты. Зӕгъӕм, парчы цы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыг уыдис, уый кӕдӕй-уӕдӕй бантыст райхалын. Ацы аз июлы стӕрхон кодтой Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл аххосджынтыл. Сӕ уголовон хъуыддагмӕ тӕрхоны фӕтк суанг фондз азмӕ адӕргъвӕтин. Ӕмӕ ныр дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон ӕххӕст нӕма фӕцис. Аххосджынтӕ сӕ аххосыл нӕ сӕттынц ӕмӕ балӕвӕрдтой апелляци сӕйраг тӕрхондонмӕ. Фӕлӕ уал Ленинский суды тӕрхонмӕ гӕсгӕ Цомайты Георги, Шота Майсурадзе ӕмӕ Хохойты Алан ахӕстоны фӕбаддзысты дӕсгай азтӕ. Сӕ ахсты рӕстӕг ӕрвитдзысты карз уагӕвӕрд колонийы. Ситохты Сослан ахст уыдзӕни аст азы. Уалыты Владимир ӕмӕ Дати та цӕмӕз ахӕстоны фӕбаддзысты фӕйнӕ дыууӕ азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы. Цъукиты Азӕмӕт, Дзампаты Олег ӕмӕ Бузойты Спартак та ахӕстоны уыдзысты ӕртӕгай азты. Бигъаты Аланӕн та стӕрхон кодтой цыппар азы ахст уӕвын. Стӕрхон ма кодтой антиковидный митингӕй хонцуйы архайджытӕн дӕр. Ныридӕгӕн дзы фынддӕсӕн стӕрхон кодтой ӕртӕ ӕмӕ азӕй ӕхсӕз ӕмӕ ӕрдӕг азы онг. Челбыты Вадим уголовон хъуыддаг фӕдыл суд та нырма цӕуы. Ацы аз ма ӕвзӕрст ӕрцыдысты Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕ. Ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы Цӕгат Ирыстонӕй депутаттӕ систы Таймӕзты Артур, Мӕхъиты Зураб ӕмӕ коммунист Тайсаты Хъазыбег. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, йӕ кандидатурӕ ма кӕй рахаста бизнесмен Гуыриаты Владимир. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Меняйло ӕргом равдыста йӕ тыхджын ахъаз, фӕлӕ йын уый дӕр нӕ баххуыс ис. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕнон, нӕ парламенты депутаттӕ QR-кодты тыххӕй законопроектыл хъӕлӕсгӕнгӕйӕ цалдӕр сахаты куыд уыдысты националон хъайтартӕ. Фыццаг уал схъӕлӕс кодтой законы ныхмӕ, фӕлӕ сӕ рӕдыд тагъд бамбӕрстой ӕмӕ дыууӕ сахаты фӕстӕ ногӕй схъӕлӕс кодтой. Ацы хатт рахӕцыдысты законопроекты фарсыл. Фарӕстӕм августы КБСП ӕрцыдис ӕвирхъау хабар. Кислороды системӕйы труба атыдта ӕмӕ реанимацийы сыфдӕй иу адӕймаджы уыдысты. Уыдон цалдӕр минутмӕ баззадысты ӕнӕ кислородӕй. Хабары аххосӕй фӕмардис фараст пациенты. Уӕдӕй нырмӕ уыцы кислороды системӕйӕн саразын нӕма бантысти. Уӕдӕ ныл циндзинӕдтӕ дӕр ӕрцыдис. Ацы аз хӕрзиуджытӕй бӕркадджын рауадис Ирыстоны спортсментӕн. Сидахъаты Зауыр ссис 2000 фыццӕгӕм азы сӕрдыгон Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзау. Уыимӕ ма бронзӕ майдан рамбылдтой богал Найфонты Артур ӕмӕ дзюдоисткӕ Таймӕзты Мӕдинӕ. Стӕй ма Хынцӕгты Альберт рамбылдта Паралимпиадӕйы сызгъӕрин майдан, Кабесты Чермен та бронзӕ майдан. Слестгӕнӕн органтӕ ма ӕрцахстой раздӕры Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Такоты Сергей ӕмӕ туризмы министр Диамбекты Аланы. Семӕ ма ӕрцахстой ОЗТ-йы генералон директор Гӕбӕраты Аидӕйы дӕр. Уӕрӕсейы Слестгӕнӕн комитеты ныхӕстӕм гӕсгӕ чиновниктӕ 2014 азы республикӕйы бюджеты ӕхцатӕй бахардз кодтой 180 милуан сомы бӕрц. Ныр уал ахст сты Мӕскуыйы. Ноджыдӕр ма ацы аз ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл айхъуыстыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм рӕстмӕгӕнӕн колонийы октябры ӕрцыди бунт. Ӕнӕхъӕн ӕхсӕв 100 ахсты арӕзтой змӕстытӕ, колонийы уагӕвӕрд сраст кодтой ӕрмӕст райсоммӕ. Ахстытӕй кӕцыдӕртӕ арвыстой ӕндӕр регионты ахӕстонтӕм, Уӕрӕсейы ӕфсин та хабар раиртасынмӕ ӕрӕрвыстой сӕрмагонд къамис. Афӕдзы кӕрон ма нын фӕндараст загъта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Сӕ куысты бынӕттӕ баивтой Челябинскы генерал-лейтенант Андрей Сергеевимӕ. Ног аз нӕм ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ уын бирӕ ног хӕрзтӕ ӕрхӕссӕд. Фыдбылызтӕ, зындзинӕдтӕ ӕмӕ низтӕ та зӕронд азы фесӕфӕнт. Нӕ редакцийы номӕй уын ӕрвитын арфӕтӕ ӕмӕ ног аз ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ куыд хъусат уӕ бинонтӕй, хӕстӕджытӕй ӕмӕ къабӕзтӕй. Низтӕй цух куыд уат ӕмӕ уӕ кӕстӕрты хуртӕй куыд бафсӕдат. Стӕй ма уӕ ног аз ма рох кӕнӕд Крылья ТВ-мӕ кӕсын ӕмӕ мын ам ӕвӕрын лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсын нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам.